amol gorí za foribó elóm mutabek. Ar bála maincór suhbot ektiyar gora foribó. Tuáñra zaiba goi, ei cúttir thaim kitab loi de asé, héndilla tuáñrattún de asé, mumarasat raká foribó. Somoi somoi kitab ókkol saá foribó. Mogoribor baade Kuran fora, kitab saá, fozoror baade Kuran fora, mogoribor baade kitab saá, sailé tuáñrar baf mattú kúci no laibo? Ó mare añár fua de, macállah, elómor uzu kéyal óiye, daf óiye. Héen hoiyére de asé hondilla kúci óibo bolla baf maiyó. Tóile de asé, Allah yó de asé yíanor mazé kúci óibo. Tóile de asé Allah de asé razi óibo yíanor mazé. Etolla añárattún ei cúttir thaimor mazé aiyére añára de asé gunda sanda fuainde fuañti no firiyum. Añára bála maincór suhbot ektiyar goijjum. Bála maincór suhbote maincóre de asé, suhbote sale tura sale kunat. Suhbote tale tura tale kunat. Bála maincór suhbote tuáñrare de asé ken, añárare de bála mainc banaibo. Bura maincór suhbote bura hín kela zaibo de. Tanatanir mazé bura sale adde tale loi tanatani loile uba zitibo. Ezen tanatani diya, tanatanir mazé uba zitibo, tale uba. Tale beci tane bol dibo to. Etolla notija arzalot abe. Bura maincór loi de bura fuain loi uçek buçek gori dóile, rasta fele añçi dóile, tarár loi mujur mazé, tarár mujur somot boi dóile, tuáñrare yó de asé manúice bura hoibo. Tóile tuáñrattún bura hín kiyá kéyal zaibo goi, bála hín kiyá kéyal no táibo. Fañs ottó nomazor, fañs ottó nomazor de asé pabondi sáte foriba, añí acá gorí. Kurta sára, gonzi loi de asé fakkon, ei de asé bedari, héinle mikká. Gundar dul gorí de asé, héinle gorí fakkon. Hargiz de asé, hare na tuáñra, óito no diya foribo. Báfa foribo, añí ki foridde, añí de asé kurta gaye dilam de manúic, ei kurta, kurta corma foribo. Tar baade ustad ókkolor mone raká foribo. Añárar ustad ókkol añárare ki hoiyé de? Añárare endilla gorí solito hoiyé de niki? Cúttir mazé endilla gorí solito hoiyé de niki? Añára héen gorí kiyólla solir? Añára dini elóm foridde no né? ولكم في رسول الله أسوة حسنة. Rosulullar torika, torikaye hasana, sahabaye kerame zendilla niki apnai, tará kamiyab óiye. Añára zodi endilla Rosulullar torika mutabek soli de óile, incállah kamiyab óiye, kamiyab. Tuáñralla beca beci dua. Allah taala tuáñra añára beggúnore de asé ken Rosulullar torika mutabek de asé solibálla toufik nosib gorouk. Tóile incállah añára ei de asé cúttir mazé aiyére, nomaz dua no foriyére, alti falti incállah no, de asé no, alti falti no, ikká ikká de asé gura fira, hé, de asé mon zakka de asé endilla gal dóilla nomaz dua no foriyére, no foriyum de no né? Incállah no, héndilla gorí no foriyum buli hoiyére no fori fariba de fuain de át tulo. Ei de no tuliya. Manúic te no tuliya. Be no tuliya. Ar to hano tul. Ei. Accha. Aiyala, bela, bela. Incállah, añára fañs ottó nomaz cúndor gorí foriyum de no né? Incállah, há, há, foriyum. Tóile fañs ottó nomaz ín Allar foroz diya, Allar foroz, Allaye foroz gorí diye. Nomaz ín de asé, fora foribo. Muhyiddin sábe zeénke hoiyé, zagir ókkol mazé cúndor gorí de asé añára, hoóito cúndor gorí zaiyum de no né, incállah. Hoóito zaiyum, héndilla de asé ken, ítarattún kúci de fán. Accha.